Rhododendron ponticum. Mae'r fideo hwn yn dangos lluniau drôn Rhododendron ponticum ym Mharc Cenedlaethol Eryri. Mae staff Awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri wedi bod yn defnyddio dronau yn ystod y tymor blodeuo i arolygu ardaloedd mawr anhygyrch mwyn asesu lledaeniad Rhododendron ponticum. Fel gwelwch, mae'r blodau porffor yn sefyll allan. Mae'r clip hwn yn dangos sut mae'r gwynt yn chwythu'r hadau ar hyd coridor y nant gan ffurfio ardaloedd o lwyni trwchus. Mae'r llwyni hyn yn cysgodi ac yn lladd planhigion blodeuol, brodorol, mwsoglau a chen. Os na chant ei rhwystro, bydd hadau'r llwyni hyn yn chwythu ar draws y dirwedd yn raddol gan ddinistrio ein cynefinoedd brodorol arbennig. Yn y clip hwn, gallwch weld sut mae Rhododendron ponticum wedi gallu sefydlu yn yr ardaloedd sychach o dir. Chwiliwch am y lliw porffor ymhlith y canghennau marw sy'n dangos Rhododendron ponticum sydd wedi goroesi neu wedi aildyfu ar ôl cael ei drin a chwynladdwr trwyddedig. Fel arfer, mae'n cymryd dull 3 cham i waredu'n llwyr. Gweler y cynefin coetir rhyfeddol sydd dan fygythiad oherwydd Rhododendron ponticum sy'n tyfu ger llaw. Helpwch ni i waredu'r bygythiad hwn drwy gofnodi Rhododendron ponticum a welwch tra byddwch chi allan.